Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Республикинче 18 кооператив тумалла, паян вӗсем 5. Пӗрлешӳсене аталантарма тавӑрса памалла мар пулӑшу пӑхса хунӑ. Ҫакӑ сӗт пуҫтаракансене ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистессе шанаҫҫӗ. Ун чухне чӗртавар хакне те, пахалӑхне те ытларах витӗм кӳме пулӗччӗ. Кун пирки иртнӗ ҫулхи ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май калаҫрӗҫ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем кӑҫал пӗлтӗрхинчен кӑшт ытларах апат-ҫимӗҫ туса илнӗ. Вӑтам ӗҫ укҫи те 7% ӳссе 15 000 тенкӗпе танлашнӑ. Ку енӗпе ӗҫлемелли пур-ха, шалу хальлӗхе республикӑри вӑтам кӑтартуран самай пӗчӗкрех. Ҫултан ҫул сухаламан ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртеҫҫӗ пулин те вӗсен лаптӑкӗ хальлӗхе ӳсмест. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов кӑҫал лару-тӑрӑва тӗпрен улӑштармалла терӗ. Паян республикӑри сӑвакан ӗнесенчен ытларахӑшӗ хушма хуҫалӑхсенче. Анчах халӑх тытакан выльӑх шучӗ кашни ҫулах чакать. Ҫавӑнпа та министерство фермӑсем тума хистет. Ку енӗпе патшалӑх пулӑшӑвӗ те сахал мар. Иртнӗ ҫул 400 000 ытла тонна сӗт суса илнӗ, анчах паян кашни ӗнерен 8000 килограмм сӗт илекенсем те пур, теприсен вара 2000 ытларах ҫеҫ. Иртнӗ ҫул 171 000 тонна чӗр тавара республика тулашне тирпейлемесӗр илсе тухнӑ, 67 тонна илсе кӗнӗ. Ҫав вӑхӑтрах сӗт завочӗсем хӑйсен хӑватне икӗ хут ӳстерме пултараҫҫӗ. Сӗте паян халӑхран 21 тенкӗ те 90 пуспа пуҫтараҫҫӗ. Хуҫалӑхсенчен вара 26 тенке яхӑн. Ку иртнӗ ҫулти ҫак вӑхӑтринчен 20% хаклӑрах. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче те ку чи пысӑк кӑтартусенчен пӗри. Республикипе 117 000 тонна какай туса илнӗ, ҫуррине хамӑр патрах тирпейленӗ. 43 тоннине ют регионсене сутнӑ. Какай туса илесси Шупашкар тата Вӑрнар районӗсенче палӑрмаллах ӳснӗ. Ферма тӑвакансен тӑкакӗсен пӗр пайне патшалӑх саплаштарать. Иртнӗ ҫулсенче шултра мӑйракаллӑ выльӑх валли вите тӑвакансене ҫеҫ пулӑшнӑ пулсан, малашне сысна ӗрчетекенсене те хавхалантарӗҫ. Сӑмах май, патшалӑх пулӑшӑвне памалли йӗрке те кӑҫал улшӑнать. Ытти ҫулсенче патшалӑх процентсене саплаштарма уйӑракан пая ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене куҫарса панӑ пулсан, халӗ тӳрех банк илӗ. Ҫавна май предприятисемшӗн кредит тӳлевӗ тӳрех пӗчӗк процентлӑ пулӗ. Пулӑшу мелӗсене ҫичӗ ушкӑна пӗрлештернӗ. Ку е вӑл тӗллев валли уйӑрнӑ укҫа-тенкӗ виҫине ҫирӗп палӑртса хуман. Калӑпӑр, удобрени тӑкакӗсене саплаштарма уйӑрнӑ укҫа пӗтсе ҫитсен ӑна урӑх пайран илме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Адушкин.